Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah Masjid Jamiatul Wasliyah, Jamiatul Wasliyah yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari yang berbahagia ini, Allah mengizinkan kita berkumpul, bersilaturahim, duduk dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan pertemuan ini mendatangkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupa kita ucapkan kepada Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan selalu bersolawat kepada Nabi, pada hari kiamat kelak kita akan mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak apa khabar Pak? Sehat Pak? Ibu apa khabar? Sehat? Hari ini saya tak macam biasa, agak grogi sikit. Awak selama ni ceramah Pulau Megale saja, sudah masuk live streaming ni kena undang saya ke Pulau Padang secara langsung. Jadi beberapa pertemuan yang lalu ustaz-ustaz kita sudah bercerita masalah korban banyak ya Pak ya. Jadi malam ini saya diamanahkan tak usah masalah korban. Masalah yang lain Pak Ustaz, sebab korban dah sering. Ya Bu ya. Jadi apa judulnya? Itu saya agak grogi sikit ni. Jadi judul ceramah itu malam ini saya yakin sebagian besar kita di sini belum mendengarnya. Lama dah Pak, hampir 5 bulan saya tak ceramah ni dah. Jadi lain groginya. Angan-angan orang-orang yang sudah mati. Jadi orang berangan ini bukan hanya orang hidup. Orang mati pun dia punya angan-angan Pak di sana. Maka dalam Al-Quran disebutkan orang yang sudah mati itu dia berangan-angan ingin balik lagi ke bumi. Tapi yang namanya angan-angan dia tak tercapai, payah. Yang namanya angan-angan dia tak tercapai. Jadi orang yang di alam kubur sana, bahkan nanti dijelaskan dah dalam surga pun orang tu ingin balik lagi, nak balik lapapati lagi. Tapi yang namanya angan-angan dia payah. Macam saya lah, saya nak beli Renault 4, jadi cuma angan-angan je Pak. Inilah dapat sebiji. Nah, apa angan-angan yang pertama Pak Ustaz ini? Idza wudi'atil jinazah fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim. Kemudian fa in kanat salihatan qalat qaddimuni qaddimuni. Kata Rasulullah, kalau seandainya jenazah tu sudah dipikul oleh orang laki-laki, jadi zaman dulu pun Bapak Ibu jenazah tu dipikul. Kalau dah berada di pundak mereka, maka ruh tu sudah berkata. Ruh tu dah bercakap dah. Maksudnya orang dalam jenazah tu pun dia sudah bercakap kepada orang-orang tu, qaddimuni qaddimuni, segerakan aku masuk dalam kuburku. Kalau dia baik,
Kalau dia baik, Bu. Kalau dia tak ada amal soleh, jangan masukkan aku. Aku kena pelupuh, mungkar nangkir. Tapi kalau dia baik, dia minta segera dimasukkan di alam kubur. Kenapa, Pak Ustaz? Itu angan-angan yang pertama. Orang begitu lepas nyawanya, berarti kan dia sudah menjadi jenazah, menjadi mayat, dia sudah lepas dari alam dunia ni, dia minta segera masuk dalam kubur. Kenapa, Pak Ustaz? Dia minta segera dimasukkan ke dalam kuburnya. Kerana dia nak tengok rumah baru. Karena dia ingin bertemu ayahnya, kalau ayahnya lebih dulu. Kenapa dia minta disegerakan? Karena dia ingin bertemu ibunya, kalau ibunya lebih dulu. Tapi yang paling menarik itu, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, kenapa jenazah itu minta dia disegerakan? Tapi pada dasarnya awak kan tak pernah dengar, Pak, ketika mikul jenazah tu, mana pula awak ada dengar dia bercakap cepat, kata dia kan. Apabila dia bercakap, alamat terempas dah. Alamat terempas jenazah. Lagi dalam dia bercakap. Kenapa, Pak Ustaz, dia minta segera masuk ke alam kubur? Rupanya dia ingin ruh itu nak cepat, ingin bertemu kawan-kawannya yang dulu soleh, sahabatnya dulu soleh. Siapa orang-orang soleh dulu, dia nak ketemu. Awak memang dekat Bengkalis ni bukan Habib. Awak dekat Bengkalis ni tak jumpa Abdul Somad. Kalau seandainya Abdul Somad lebih dulu tak pernah jumpa, tapi di alam sana besok amal soleh kita sama, kita jumpa. Itulah jenazah tu dia minta disegerakan. Jelas, Bu, ceramah Pak Ustaz? Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ingat tak kita cerita Abu Bakar meninggal? Saya nak ulang. Abu Bakar meninggal. Wa an Aisyah anna Abu Bakr lama hadarathu al-wafa qala ayyu yawmin hadza. Ini dia. Jadi kata Aisyah, ketika ayahku menjelang meninggal, dia bertanya dengan kami semua dalam rumah. Dia bertanya dengan sahabat-sahabat yang ada dalam rumah, ayu yaumin haza, hari ini hari apa nak? Hari ini hari apa wahai sahabatku? Ini orang soleh meninggal. Dia bercakap detik-detik sakaratul maut tu. Tapi kalau awak rasa saya sebelum meninggal sebulan dah tak dapat bercakap lagi dah, Pak. Iya kan? Payah nak bercakap lagi. Itu memang beda dia, Pak. Saya ni memang sambil bergurau tapi kesitunya banyak. Qalu yaumul isnain. Jadi kata sahabat, kata orang dalam rumah, ya, hari ini hari Senin. Hari Senin. Jadi mulia ibu, bapa kalau kita meninggal hari Senin, sebab hari itu hari lahir Nabi. Banyak juga sahabat yang meninggal pada hari itu. Kata Abu Bakar, qala fa in mutu min lailati fala tantaziru bil ghad. Kalaulah seandainya aku meninggal malam ini, aku mati malam ini, meninggal, tolong jangan tangguhkan jenazahku sampai besok hari. Itu kata Abu Bakar. Jangan tangguhkan. Dia minta segera. Abu Bakar meninggal malam ini, meninggal lagi ini, jangan tunggu besok, kebumikan aku segera. Kenapa Pak Ustaz Abu Bakar minta segera dikebumikan? Fa inna ahabbal ayyam ilayya aqrabuha ila Rasulillah. Kata Abu Bakar, Bu, tidak ada hari yang paling indah, tak ada malam yang paling indah kulewati kecuali berdekatan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kan dah meninggal dulu, dah lama.
Jadi Abu Bakar sebelum meninggal dia pesan itu, tolong kebumikan aku segera, tak ada hari paling indah, tak ada malam kecuali dengan Rasulullah. Ini dia sahabat soleh, orang berkawan dengan orang baik. Rasulullah kan sahabat Abu Bakar sahabat Rasulullah. Jadi Abu Bakar sebelum meninggal, nanti kebumikan aku samping bini aku tidak. Besok aku meninggal samping aku dekat makam anak aku tidak. Besok aku meninggal samping dekat makam ayah aku tidak. Rasulullah. Orang soleh, orang baik. Jadi kita ambil sini bersahabat. Jadi kalau berkawan, ibu berkawan dengan orang baik. Bersahabatlah dengan orang baik. Jelas nak ceramah Bapak? Macam terkekebel macam mana? Dia faham tu Pak. Dia yang paling kuat lekat tu Pak. Dia tu yang paling kuat lekat tu. Dia terkebel aja mata. Tapi dia ingat 10 tahun ni Pak Ustaz ni pernah ceramah ni dulu. Nah, subhanallah, ausa ayyudfana ila janibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dia berwasiat kepada orang yang ada di dalam rumah, tolong makamkan aku di samping makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bapak Ibu, kalau ada yang bertanya mungkin terlupa tak teringat, di mana makam Abu Bakar Pak Ustaz? Makam Abu Bakar itu di samping makam Rasulullah. Jadi besok kalau pergi ke Madinah, ucap salam, jangan ucap salam kepada Nabi saja, tapi ucapkan juga kepada Abu Bakar, sahabat yang lain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Begitu nampak makam Nabi. Sebab di dalam tu ada makam Abu Bakar. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, masih cerita ini. Jadi cerita Abu Bakar minta dimakamkan di samping Nabi ni dengan orang soleh ni, rupanya ceritanya luar biasa betul. Sedih kalau kita tengok Pak. Jadi kata Abu Bakar, "Idza muttu wa faragtum min jihazi fahmiluni hatta taqifu bi babil baiti allazi fihi qabrun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Besok kata Abu Bakar, kalau aku dah meninggal, jenazah aku tolong dibawa ke sebuah rumah, di mana rumah itu terdapat makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu orang ni hidup Abu Bakar dengan Rasulullah ni waktu hidup tak ada tak pernah bercakap tentang itu. Nanti ya Rasul, kalau aku meninggal besok kubur aku samping kubur Rasulullah tak pernah lah Pak. Rasulullah pun tak pernah gitu semasa hidup. Nanti Abu Bakar kalau meninggal makamnya samping aku tidak. Jadi inilah namanya karomah yang Allah berikan kepada Abu Bakar. Jadi kata Abu Bakar, besok kalau aku dah jadi jenazah, tolong bawakan jenazah aku di rumah, di mana dalam rumah itu ada makam Nabi. Jadi makam Nabi dari dulu memang berkepung. Jadi makam Nabi itu rumah Nabi. Nabi itu dimakamkan di tempat tidurnya. Maksudnya ini katil bawah tu. Nabi boleh berwasiat itu, dia minta dimakamkan dalam kamar. Kenapa Nabi boleh Pak Ustaz dimakamkan di rumah dia? Sebab dia Nabi. Awak tidak. Jangan pula awak minta dimakamkan di tempat tidur ni juga. Tolonglah nak makamkan aku sini nak. Bukan apa tidak. Ayah ni kau besok dia berbini lagi. Mudah-mudahan kamar ini jangan dibawa dia bini baru dia. Tak boleh ibu. Jadi wasiat yang bertentangan dengan syariat tak boleh. Jadi jangan apa yang dilakukan Nabi kita boleh, jangan. Dia ada perbuatan itu cuma khusus bagi Nabi, tidak untuk awak. Jadi jangan nanti Nabi boleh awak tak boleh gitu ya Pak ya. Subhanallah, kata Abu Bakar, faqifu bil bab. Besok kalau bawa jenazah aku, berhenti depan pintu. Berhenti depan pintu rumah Nabi tadi. Ini makam Nabi dalam. Lepas tu ucapkan salam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Jadi memang dah diajar Abu Bakar Pak. Pergi ke Madinah tu, kita ucapkan salam dengan Nabi, padahal Nabi sudah di dalam kubur.
Lalu katakan, kata Abu Bakar begitu masuk jenazah aku, haza Abu Bakar yasta'zin. Wahai Rasulullah, ini jenazah Abu Bakar, dia minta izin masuk. Cakap macam itu besok, kata Abu Bakar, kalau aku meninggal. Jelas bu ceramah saya? Dah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Kata Abu Bakar, fa in adzina lakum wa fatahal bab. Kalau seandainya Rasulullah mengizinkan aku dimakamkan dekat samping dia, pintu itu akan terbuka. Tak mungkinlah Rasulullah bangun buka pintu. Ya Pak kan? Jadi kata Abu Bakar, dah ada itu rupanya di dalam hati Abu Bakar. Kalau Rasulullah ngizin, pintu rumah itu pasti terbuka. Tapi kalau dia tak ngizin, pintunya tertutup. Maka bawakan aku, kata Abu Bakar, makamkan aku di perkuburan Baqi. Bapak dah tahulah perkuburan Baqi. Saya cuma tahu dalam tulisan ni, belum pernah nampak. Lalu saya ringkaskan ceritanya, meninggallah Abu Bakar. Fafa'alu, orang-orang ni pun melakukan apa yang diperintahkan Abu Bakar. Falamma waqafu bil bab wa qalu hadza Abu Bakar ya Rasulullah yasta'zinu. Assalamu alayka ya Rasulullah. Abu Bakar dah jadi jenazah. Orang tu lakukan wasiat itu, sampai depan pintu berhenti, ucap salam pada Nabi. Begitu diucap salam kepada Rasulullah, dijelaskan dalam riwayat, saqatal qaflu. Gembok, qaflun itu gembok. Gembok yang mengunci makam Nabi itu seketika terjatuh. Jatuh. Wa fatahal bab, pintu langsung terbuka. Ini namanya karomah. Mudah-mudahan tak terjadi dengan awak, Pak. Awak ni iman tak kuat. Janganlah balik semayang isyak kan, balik ke rumah ada pintu terbuka sendiri. Kata dia kan. Awak semayang kat surau, Ipan masjid, rumah awak semayang kat surau, anak awak semua kat surau, ala-ala sekalian masuk surau. Kata dia terbuka kan, ada kat dalam. Kata dia. Kalau iau tak apa-apalah. Pintu itu langsung terbuka. Wan fatahal bab, dia terbuka lebar. Wa sami'a hatib min dakhilil bait. Kata Muhammad bin Husain, maka didengar ada suara yang keluar dari dalam rumah. Ini kan orang ni masih nunggu kat luar tadi ni, bawa jenazah Abu Bakar. Wa sami'a hatib min dakhilil bait, dari dalam rumah. Ada suara. Tah suara siapa? Apa bunyi suara tu? Adkhilul habib ilal habib. Apa arti habib nak? Nak? Siapa tahu arti habib? Apa arti habib? Tak tahu. Habib tu kekasih. Jadi suara tu ibu dari dalam rumah, adkhilul habib ilal habib. Masukkanlah seorang kekasih kepada kekasihnya. Fa innal habib ilal habib mushtaqun. Kata suara tu, sesungguhnya seorang kekasih terhadap kekasihnya, dia saling merindui. Abu Bakar rindu dengan Rasulullah, Rasulullah pun rindu dengan Abu Bakar. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya simpulkan, inilah kisah bahawa roh kita begitu tercabut besok. Angan-angan itu, angan-angan kita itu mungkin bukan kawan ngopi kita,
Mungkin bukan kawan ini kawan itu, tapi ada sahabat dulu yang pernah menasihati kita pada jalan kebaikan, maka dia inilah ingin bertemu dengan dia ini yang baik-baik. Jadi Abu Bakar, itu kisahnya, sangat ingin di alam akhirat bersama orang-orang soleh. Itu angan-angan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Besok mudah-mudahan ibu rajin ke surau. Ibu bukan Aisyah, ibu bukan Fatimah. Alani ruh awak dekat samping Fatimah. Fatimah anak Nabi. Begitu masuk alali ada Fatimah, ya Allah lawanya. Dikau siapa? Aku Fatimah. Fatimah anak Rasulullah. Iya, patut Fatimah tanya pula, dikau siapa? Aku Timah juga. Aku Timah Kelapa Pati. Kita buat menghayal sikit kan? Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang berikutnya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam Al-Qur'an Pak, angan orang sudah meninggal itu, saya kan sudah saya khutbahkan di Majlis Istiqomah. Jadi kemarin Imam Zul dia hafal Quran 30 juz. Jadi kena orang tu hafal, dia tahu makna. Jadi dia imam tu langsung membawakan ayat yang berkaitan dengan angan-angan orang sudah meninggal. Berderai saya belakang. Lepas itu intinya dari ayat Al-Quran itu, mereka ingin kembali ke dunia, ingin beramal soleh. Ini jabarannya. Jadi ayat itu secara umum, ini jabarannya, keterangan-keterangannya. Apa Bang? Jadi kalau Al-Quran itu dia secara umum, tapi hadis ni dia menjelaskan terperincinya. Lalu apa lagi angan-angan orang yang sudah meninggal tu Pak Ustaz? Nak balik ke muka bumi, dia ingin mati syahid ibu. Nak mati syahid Pak. Bahkan bukan sampai ke kubur, tapi sampai ke surga. Ma ahadun yadkhulul jannah yuhibbu ayarji'a ila dunya wa lahu ma 'alal ardi min syai'in illa syahid. Jadi Bapak Ibu, orang yang sudah meninggal tu, kalau di sini tidaklah seseorang masuk ke dalam surga, lalu sampai di surga menengok keindahan surga, dia ingin balik lagi ke muka bumi. Lalu apa yang diingin oleh orang itu? Dia ingin mati syahid. Kalau bisa ya Allah balikkan aku lagi ke Kelapa Pati, matikan aku syahid. Yatamanna ayarji'a ila dunya fayuqtal asyra marratin, matikanlah aku syahid 10 kali. Kenapa orang mati, orang ini berangan-angan ingin mati syahid balik ke muka bumi? Rupanya pahala orang syahid itu, hadiahnya di alam surga tidak sama dengan hadiah orang lain. Kalau awak yang meninggal biasa-biasa aja, kalau seandainya pakai HP besok dekat alam surga, HP macam inilah. Tapi kalau dia syahid, HP-nya mantap. Kalau seandainya ada HP, kan gitu ya Pak kan? Jelas Bu ceramah Pak Ustaz? Nah, saya ulang balik. Syahid ini, iman kita kadang tak sampai. Saya pun ceramah haju nih Pak. Iman saya pun tak sampai ke situ, entah tidak. Tapi kalau seandainya ada amalan yang menyamai, mudah-mudahan alhamdulillah lah. Saya ulang balik kisah itu. Khalid bin Walid, masalah syahid. Sahabat Nabi nama Khalid bin Walid ibu, dia meninggal atas tempat tidur, tu menyesal. Awak kalau dapat meninggal atas tempat tidur. Aku kalau dapat besok meninggal ni lah dekat kursi yang aku baca buku ni. Aku besok kalau dapat meninggal mati tengah sujud. Aku besok kalau dapat meninggal mati dekat pangku anak aku yang satu tu, yang baik hati tu. Jangan sampai dengan anak aku yang satu tu lokek betul. Anak ni ada 4, satu lokek. Kita berharap meninggal di dalam rumah kita, jangan meninggal di jalan, jangan meninggal di manapun. Indah, apalagi meninggal di tempat tidur. Maaf, kebalikan. Khalid bin Walid meninggal dekat atas tempat tidur, kesal.
Jadi ditulis di sini Khalid bin Walid menyesal meninggal di atas tempat tidurnya. Kenapa Khalid bin Walid menyesal Pak Ustaz? Dia berharap meninggal di medan perang, tapi Allah tidak mengizinkan. Kenapa meninggal di medan perang? Kerana pahalanya syahid, jihad. Inna Khalid bin Walid lamma hadarathu al-wafah baka. Maka dijelaskan dalam riwayat, sesungguhnya Khalid bin Walid ketika ajal menjelang hampir saja datang, baka, dia menangis. Bukan menangis malaikat maut datang, bukan dia menangis meninggalkan apa yang ada ini, tapi terlebih dahulu dia menangis. Lalu dia panggil sahabat yang ada dalam rumah tu, keluarga dia panggil. Lalu dia berkata, laqitu kaza wa kaza zahfan wa ma fi jasadi shibran illa fihi darbatun bisayfin. Subhanallah. Kata Khalid bin Walid, Pak, banyak perang yang aku ikuti. Jadi Khalid bin Walid itu kan panglima perang. Bila ada perang ni, mana perang ni? Sini. Khalid bin Walid jadi panglima, kata Rasulullah. Baik Rasulullah. Dari rumah berdoa, ya Allah, mudah-mudahan nanti aku matilah kat medan perang. Tak mati. Besok ada perang lagi, dia pergi. Lalu dipanggil tadi, saya ringkaskan ceritanya. Lalu datang. Lalu apa kata Khalid bin Walid? Wa ma fi jasadi shibran illa durbatun bisayfin. Wahai sahabatku, tengoklah badanku, tengoklah tubuhku, tak ada sejengkal pun yang tak kena sebatan pedang. Tak ada sejengkal pun yang tersisa kecuali kena tebas dengan pedang. Tak ada sejengkal pun di tubuhku au ramyati bisahmin, kecuali ada tusukan tombak. Jadi Pak, tengok Khalid bin Walid tu, badan dia tu sejengkal pun tak ada tersisa lagi. Maksudnya itu tak ada yang mulus. Bekas pedang, bekas tombak, bekas panah. Ada bekas pedang Pak di belakang badan. Ada. Saya ada satu kat lutut. Dulu waktu bergurau dengan kawan kan, dia cakap lawan sedih lagi, "Los, yo, aku tembak sini, kau lari sini ya." Iyalah lah. Dia tembak sini, saya lari ke sini. Ya, kata saya kan. Lepas tu dia tembak di sini, saya lari sini. Kata saya, dia nebak sini, rupa dia nebak sini, saya larikan lutut saya sini. Pum, kata dia. Saya ingat bapak saya datang, kena lempang lah kawan saya tu. Ingat saya lagi. Jadi saya ada bekas sebatan pedang sekali. Jadi masalah sebatan pedang ni kita jawab masing-masing. Ada Pak Ustaz, cuma abang aku yang tahu Pak Ustaz. Pas kat belakangnya. Waktu itu tengah duduk belakang bawah pokok kelapa, sabit jatuh. Kena. Ibu, maaf bapak ibu, Khalid bin Walid tu badan hancur. Setiap kali berperang kena tombak, setiap kali kena pedang. Maaf cakap kalau bahasa awak, Khalid bin Walid tu macam mayat berjalan. Tapi dia tak meninggal di medan perang. Dia meninggal di atas tempat tidurnya. Wahai sahabatku, tengoklah tubuhku, tak ada sejengkal pun yang tersisa. Nangis dia Pak, meninggal atas tempat tidur. Lalu dia berkata, Waha ana amutu ala firashi. Banyak perang yang aku tempuh, tak ada sejengkal pun di badanku yang tersisa. Tapi sayang, aku meninggal di atas tempat tidur. Jadi dari kalimat ini bisa kita pahami Khalid bin Walid sangat ingin meninggal di medan perang, mati syahid, tapi Allah tidak mengabulkan. Balik kita ke cerita awal, inilah angan-angan orang yang sudah mati, dia ingin dihidupkan kembali, ingin mati syahid.
Ada berapa minit lagi? Tamu lagi dah. Satu lagi terakhir. Lepas tu dapat ngupuk sebatang. Terakhir. Apa lagi angan-angan orang yang sudah meninggal Pak Ustaz? Annahu sallallahu alaihi wasallam marra biqabrin zata yaumin, suatu hari Nabi lewat di suatu kuburan. Nabi tahu bu, apa keadaan orang dalam kubur tu tahu. Orang ini sedang tertawa, orang ini sedang disiksa, orang ini sedang apa, itu Nabi tahu. Jadi Nabi lewat di suatu kubur, lalu Nabi bertanya dengan sahabatnya, man sahibu hadzal qabri? Kata Nabi, siapa nama penghuni kubur ini? Awak kadang ngantung-ngantung jenazah orang meninggal, kadang santai awak. Nabi lewat kubur siapa ini, kata Rasulullah. Rasulullah dengar, Rasulullah nampak apa yang terjadi di dalam. Itu makanya kalau kita pergi ke kuburan, baca Al-Fatihah untuk semuanya. Awak tak nampak tapi orang tu semua senyum. Sama macam kita bawa buah anggur, sama kita bawa buah apel, macam itulah dia. Mungkin dia tak ada kain ibaratnya, lalu kita datang membawa Al-Fatihah itu sama dengan bawa kain sarung. Dah. Lalu kata Nabi, lalu mereka menjawab, faqalu fulan, kubur ini adalah kubur si fulan. Itu indahnya Pak. Jadi kubur siapa itu tidak disebut. Jadi orang yang mendengar dari Nabi, dia tidak menyebut nama siapa sebab itu aib. Maka disebutkan fulan, si fulan. Jangan disebut apa inisial. Gitu. Dah. Faqala, lalu Nabi jawab, raq'atani ahabbu ila hadza min baqiyati dunyakum. Tahukah kalian, kalau seandainya dia bisa bangun lagi, dia sangat ingin solat 2 rakaat. Sungguh kata Nabi, solat 2 rakaat itu lebih baik dari sisa-sisa dunia ini. Artinya 2 rakaat awak semayang itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Nah, itulah yang diinginkan oleh orang dalam kubur, bangun lagi bisa solat sunnah 2 rakaat. Ya Allah, bangunkanlah aku sekejap, walaupun 5 minit aku nak semayang 2 rakaat, jadilah untuk bekal di sana. Gitu ibaratnya Pak. Jelas Bu ceramah saya? Apa maknanya? Bahwa orang yang sudah meninggal itu dia ingin kembali lagi, dia ingin melaksanakan solat walaupun 2 rakaat. Jadi apa kesimpulannya Pak Ustaz, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah? Ada kesempatan solat sunnah, solat. Malam sebelum tidur, mata nak solat witir, solat. Ada kesempatan solat, kita solat. Ada kesempatan beramal soleh, kita beramal soleh. Jangan sampai besok kita di alam kubur atau bahkan di alam surga semua terbayang. Dulu ada orang minta-minta lewat, aku tak meri, terbayang semua Pak. Ya kan? Dulu aku teringat lagi, ada orang tu datang ke rumah minta tolong ini, padahal aku mampu pada waktu itu tapi tak aku kasih. Kesal semua jadi. Itu. Aku dulu sering bangun jam 4 subuh, tapi sikit haram tak terbayang semayang tu lah, terbayang apa? Besok terbayang semua situ tu. Bangun tidur cari apa? Mana apa? Nah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, tak usah kita buka tanya jawab lagi supaya ada Mak? Ya. Mana mati saya ini. Oh iya. Dikait dengan wabah penyakit corona ni. Apakah orang mati dengan corona itu mati saya? Oh baik, bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Syahid itu dia terbagi 3. Baik. Ini kalaupun nanti saya selesaikan ini ya Pak ya. Baik. Pak Ustaz, sekarang ni tak mungkin kami mati syahid. Masa tadi kan syahid berperang. Adakah syahid selain berperang? Ada. Jaga mak sakit, syahid. Jaga ayah sakit, syahid. Ibu tidak berperang tapi ibu menjaga orang tua sakit, ibu dapat pahala syahid. Jaga mak mentua sakit, ayah mentua sakit, ibu dapat pahala syahid.
Berapa banyak menantu yang tak mau menjaga mak mertuanya. Betul? Jangankan menantu, anak sendiri aja berapa banyak. Dikaulah bela mak, dikaulah bela mak, dikaulah bela mak, dikaulah bela ayah, dikaulah jaga ayah. Rupanya itu pahalanya besar. Jelas bu ceramah saya? Jaga isteri sakit pahala pernah terjadi pada masa Uthman. Uthman tidak diizinkan oleh Nabi berperang kerana untuk menjaga isterinya. Uthman dah siap-siap dah bawa pedang, bawa bekal. Kata Rasulullah, Uthman jangan berperang. Kenapa? Jaga isterimu sedang sakit. Jaga suami sakit juga syahid. Maaf bapa, ini pahalanya sama dengan pahala. Jaga mak sakit, jaga ayah sakit, jaga suami sakit, ikhlas. Ikhlas itu sama dengan berperang. Nah, syahid terbagi 3. Nah, syahid terbagi 3. Syahid yang dimaksudkan hadis ini, inilah syahid yang nomor 1 nih. Syahid berperang di jalan Allah. Berarti masuk tadi ya Pak ya. Lalu adakah syahid yang lain? Ada. Syahid yang lain yang pertama ada syahid dunia. Dia ada syahid dunia, ada syahid akhirat. Ada syahid dunia akhirat. Itu orang berperang tadi itu syahid dunia akhirat. Kalau syahid dunia, ada orang berperang, awak tak tahu niatnya, tapi dia meninggal. Pergi perang tapi dia meninggal. Awak tak tahu niatnya. Upun niatnya nak dapat jabatan. Berperang aku ni menang, aku dapat pangkat jeneral. Berperang aku ni, aku dapat ni letnan, apa lagi Pak? Maka niatnya berperang tidak kena Allah. Ini disebut dia mati, tapi oleh kita dia syahid dunia. Ada syahid akhirat. Dia bukan syahid dunia akhirat, tapi syahid akhirat. Dia bekerja ngetuk kayu, pelentung, tapi semayang dia tak tinggal. Kalau ada rezeki dia sedekah. Upur tercampak, kedebum, meninggal, syahid. Itu syahid akhirat. Pergi belayar sebulan, 2 bulan belayar atau jaring ikan, tapi dalam sampan semayang, Allahu Akbar. Dalam kapal semayang, Allahu Akbar. Tenggelam kat laut, syahid akhirat. Atau dia naik Honda, atau kena corona tadi. Ya Pak ya? Datang corona, ikhlas. Rupa datang corona, ikhlas dia orang ni, tak datang jenguk, anda datang ikhlas. Dia sedang corona, dia syahid akhirat. Cuma dia tak sama dengan syahid orang yang mati di jalan Allah. Ini dia beda Pak. Maaf, siapakah yang membagi syahid ini? Para ulama berdasarkan hadis-hadis. Syahid dunia akhirat, syahid dunia, ada syahid akhirat. Ingat aja, kalau syahid dunia tu orang berperang cuma niatnya entah ke mana gitu. Itu syahid dunia. Kalau syahid dunia akhirat yang kita jelaskan di awal tadi. Kalau yang bapak tanyakan itu syahid akhirat. Macam mana hadiahnya Pak Ustaz nanti? Wallahu a'lam. Yang jelas dia istimewa di sana. Jadi ibu jangan kata kita tak dapat pahala syahid. Kita dapat. Mak cakap kita bekerja pakai Honda, kita tempuh jalan yang elok, na'udzubillah, meninggal. Dah terlanggur lembu, terlanggur kambing. Begitulah maksudnya. Ya Pak ya? Dah. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya sudahi ceramah saya ini, mudah-mudahan menjadi kenang-kenangan. Itu angan-angan orang yang sudah meninggal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.